Parábola di e dies bírgennan. E ora ei, e Reino di shelu lo ta di kompará ku dies bírgen ku a kohe nan lampi i a sali bai pa kontra ku e brùidehòm. I sinku di nan tabata bobo i sinku tabata sabí. Pasobra e bobonan a hiba nan lampi, ma nan no a hiba zeta. Ma e sabínan a hiba zeta den nan flasko huntu ku nan lampi. Awor miéntras ku e brùidehòm tabata tarda pa bin, nan tur a kuminsá kabishá i a pega soño. Ma meianochi por a tene un gritu, Ate bruidegom, sali bai kontr'é. E ora ei tur e bírgennan ei a lanta i a prepará nan lampi. I e bobonan a bisa e sabínan, Duna nos poko di boso zeta, pasobra nos lampinan ta bai paga. Ma e sabínan a kontestá bisando, Nò, no ta bai tin sufisiente pa nos i pa boso tambe. Mihó boso bai serka e bendedónan i kumpra pa boso mes. I miéntras ku nan tabata bai pa kumpra e bruidegom a yega, i esnan ku tabata prepará a drenta bai huntu kuné na e fiesta di kasamentu. I e porta a wòrdu será. I mas despues e otro bírgennan tambe a bin bisando, Señor, Señor, habri pa nos! Ma el a kontestá i a bisa, Di bèrdat mi ta bisa boso, mi no konosé boso. Sea alertanto, pasobra boso no sa e dia ni e ora ku e Yu di hende ta bin.